Hello, good morning viewers, our family members khan, channel te sob manu ke welcome back kuri ase. Moi aji apni khan osor te ekta update loi ani ase. Ami khan Mon town te 2 din 3 din ba continue pani giri ase. To duita tinta jaga te eneka heavy landslide hoi kena ami khan town bhitor te etia eneka dukh pai kena ase. To apni khan ke etu update loi ani di ase, moi dikhai dibo. Etu sabi, ena mati giri kena pura ghor la property khan bi damage kuri kena ena ase. Etu thik ami khan supermarket te jabole, ya, supermarket new site te jabole la thik etu junction te ase. Weather bi olop foggy ase, etu apni khan ke, apni khan bhal para bi nadikhibo. Pani giri ase, hoile bi moi apni khan te etu update loi ani di ase. Etu town bhitor te ase, and then moi aro akila bi apni khan te dikhai dibo dei. Acha viewers, moi aro ekta spot te punji na ase. Etu Wangkhao College te ja la rasta, etu jaga te punji kena ase moi etia. To sabi, tate opor phale bi kiba hoina ase koise, giri na ase koise. To first point moi punja jaga te hi tate para hi rasta giri jai na, sob rasta bon hoi jai na ase. To jabole jaga bi nai. Etu para opor la update tu nadi thakibo, hoile bi tate public khan koa hisab te toh hoile, manu koa hisab te toh opor la rasta hi mati hi aru bishi bia para giri na ase koise, ghor khan bi damage hoi na bia kuri na na. To etu jaga bi sabi apni khan, ena giri jai na ase. To etia Wangkhao College phale side te etia Lengha busti ase, aro college side te bi ghor khan ase. Tate aha jawa kuribole khan olop dukh pabo etia. Etu nimite etu rasta tu hoile din bhal hoise koile clear kuri dile bhal. Public khan bi dukh pabo. Amar la Wangkhao College la rasta tu block hoina ase. Etia etu tu din bhal howa time te etu clear kuri dile olop bhal asile. Acha, acha. Aru student khan tu kali bi class lobole ase. Acha. Etu nimite olop joldi clear kuri dile bhal. Mohan public mohan tu aru up down kuri bi gari bi berabo napare, na dukh pai ase. Jaga tu hoile duita jaga te giri na ase koise na? Hoi, hoi, opor te ekta ase, tate bi bishi dangor para giri na ase. Acha, acha. Etu ekla nohoi. Thik ase, thik ase. Bishi khushi paise. Thank you so much. Jaga jaga te eneka landslide hoi kena etia rasta block hoi jai kena, and then drainage khan sob bon kuri dia para pani kute najai kena etia sob main road te ena ahi kena manu aha jawa kuribole bi bishi dukh pai ase. To etia Wangkhao College ja la rasta, Papong Colony. To etu jaga la bi duita jaga te mati ena giri jai na ase. To moi opor wala spot te to moi jabo napara hoi jaise. Kile koile mati giri na pura block hoi jaise. To aha jawa kuribole bishi dikdar ase. Etu nimite jabo napara hoise. Apni khan ke etu dikhabo napara hoise. Hoile bi bishi bia para opor te to hoile bishi bia para giri na ase koi ena public khan la kotha huna hisab te to ena huni ase. Thik ase. Aro duita tinta jaga te aro eneka landslide hoina ase koina moi khobor pai ase. To moi para tak apni khan te etu khan la update bi loi anibo, dikhai dibo apni khan te dei. Etu jaga bi na ase. Sabi. Pura nami jaise. To etu khan bi sai giribole baki na ase. Baki na ase. Pani nai, continue pani giri rakhise koile to etu khan bi jai jabo. To gari, heavy gari khan tu aha jawa kuribole to olop risk ase. So, etia moi NST te punji na ase. To sabi, yate la halat bi ena ase. Yate para shuru hoi na. Bishi bia para nami jai na ase. To etia electric post la wiring khan sob nami na ase. Etu nimite etia town te light nai. Ja kali para. Oh, dikhi dikhi na aro giri ase. To ami khan continue pani giri ase, bishi gira bi nohoi hoile bi olop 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 kurina pani giri giri na 2 din 3 din pai na pani giri ase. To finally aji town te ami khan ena log pai ase. Etu jaga sabi olop heavy para dikhi ase. Opor la ghas, eman dangor ghas gira toh sabi. Che. Tate para ghas girishe. Etu ghas toh. Oh. Pura la gari toh aro. Che. Ghor bi biya kurise eneka. Sorry. Etu ase thik NST junction, petrol pump banabole karne mati khundi thaka jaga etu opor te ase, sabi. Oi je, manu jokhom paise na pa nai na? Manu jokhom pa nai na? Acha. Gari khan biya hoise na? Acha, etu ase. Etu gari bi park kurina rakhi dia toh ghas giri kena, ghas pai na biya kuri dise. Toh, Isor morom pra manu toh kun bi jokhom pa nai. Eman dangor ena ghatna hoina. Hoile bi property khan biya kurise. Eta koa nishina gari biya kurise. And then manu aha jawa kuribole karne diktar te ase. Ya, apni khan ke etu dikhai di ase. Hospital la niche te bi ena giri na ase, sorry. Continue nai pani giri thakise koile toh opor la etu ghor bi ahibole chance ase. Oh, viewers, eneka morning te moi huna toh hoile khali ekta duita jaga te ena landslide hoina ase koina khobor paise, etu para olaisile. Toh town te ola piche te more than five six location te eneka landslide hoi jai na ase. Toh etya moi aro apni khan ke duita tinta jaga te punchi na dikhai dibo. And then ekta ekdam biya ekta khobor pai ase ki ekta jaga te toh hoile property biya kura ekla nohoi kena etya ekdam heavy landslide hoise koina khobor pai ase. Toh etu jaga te bi ekbar punchibole try kuribo, punchibole paribo na naparibo, apni khan ke etu bi update loi ani dibo dei. Aru gari aha jawa kuribole karne etya NST side te para town te ulabole bi etya diktar ase, rasta block hoina ase, and then etya fire brigade side para ulabo koise koile bi fire brigade la side te bi rasta giri na ase koi ase. Toh moi etya jate bi punchibo, apni khan ke etu bi dikhai dibo. Etu jaga bi chutu giri na ase, hoile bi pani eneka giri thakise koile etu khan bi nami jabole chance ase. Toh DC Bangla ja la rasta te ase etu. Acha, etu ase fire brigade junction te. Toh yate bi bishi biya para giri kena ase. Morning, morning. Kiman baji nishina hola ase na? Morning, manu nutha ke de. Hoi, kun bi jokhom pa nai na aro? Yate toh pa nai. Acha, acha. Olop saman khan rakha na. Hoi, hoi. Etu khan na. Acha, acha. Olop biya damage. Okay, okay. Hoile bishi biya para ahise toh. More than five, six location te giri na ase, landslide hoi na ase. Aru awa khan na? Hoi. Mon Busi jara ase, Communicate Park na giri na ase. Hoi. Tate toh aru kote para najai toh aru. NST phale para jabo koile bi tate bon ase. Ai, lamba chora. Ena giri na ase. Etia pura opor la toh nami jaise. Etia koa nishina manu toh jokhom pa nai hoile bi side te rakha saman khan, property khan olop damage hoise koina khobor pai ase. And then utu age side te bi hoile giri na ase ena khobor pai ase. To moi tate side te toh jabo naparibo. Moi para tak town bhitor te ki hoise moi apni khan te etu update ani dibo dei. Etu toh DC office, DC office la wall ase. Sabi eneka giri jaise. Sabi. Opor. Pura main road tak pungji ase pathor toh. Acha, moi etia army camp, Assam Rifle camp la side te, etu niche te bi bishi bia para landslide hoina ase ena khobor pai ase. To I think aji ena hua toh hoile bishi bia para khana hua toh ami khan etu area hobo naki. Utu jaga etu bi hoile nami jaise, ghor ekta bia kurina dikhi ase. Etu ghor bia kura laga malik laga bhai yate ami osor te ase, to brother logote kotha kuri sabo. Aji morning te yate ena happen hua toh hoile jokhom sokhom toh eku pa nai toh na? Jokhom toh eku pa nai. Acha, ghor la property khan bia kura etu ase na? Hoi, hoi. Poila para bi warning di thakise na? Warning di thaka toh aji aru eneka jai ase. Hoi, hoi. Etu didi khan la ghor ase. Etu saman toh side te ase moi. Acha, acha. Takan manu toh ola nai etia tak. Hoile bi utu tak toh break hoi jaise. Etu window khola na? Hoi, hoi. Utu tak break hoi jaise. Hoi toh. Enekai mati, enekai pani enekai giri rakhise koile toh nami ahi jabole chance ase na. Etu para side kuri jale bhal ase, etu osor osor laga khan bi na. Cho, thank you so much. To moi nami ase. Etu sabi army camp niche te. Huna hisab te toh jabole bi naparibo koa nishina huni ase. Hoile bi apni khan te spot tu dikhai dibole mon jai ase moi. Acha, etia moi tate army camp la niche te side te Thamnan ward te ahina ase. To yate bishi bia para khana hoina ase. Che, moi la age te apni khan dikhi thakibo. Etu ghor bi damage kurise, and then etu hi nohoi. Bishi age te toh jabo nadi ase. Etu opor para kira toh pura nami ahise. To huna hisab te manu la life bi jaise koi huni ase, khobor pa hisab te toh. Aro dead body bi tinta nishina toh recover kurise ena khobor pai ase. To ahibi akila details aro ekbar bhal para huta huti kurina apni khan te dikhai dibo. Acha viewers, moi etia apni khan ke osor te ekta kokai ke loi ani ase. To aji la eneka incident happen hua laga tai para slightly aman te olop koi dibo. Aru whole Konyak public ke moi request kuribo mon jai toh, etia tak landslip te besi bhag family etia tak pai khotom howa nai. Pa toh Uting family laga paise. Aru Pongkong family ase, Longkai family ase. Etia tak te Pongkong family laga toh ma toh dikhibo pari ase. Nohoile bi ketia manu para etu sapha kuri dibo, aru bi landslip toh ahina aru bon hoi na la problem bi ase. Aru bacha toh etia tak pa nai. Acha. Aru etu bacha ekta toh etia tak toh medical te admit kurina ase. Acha. Etu toh bachibo paribo nishina ase. Etu nimite etia detail report sob toh dibo naparibo, nohoile bi etu kiman accident hoina kiman problem bi ase, etu khan family opor te pabo nimite sob manu pray te support kuribo na request etu kotha jani ase. Aru side toh Walo ward par kurina army camp, DI camp osor la ase, etu la report ase. Thank you. Thank you so much. To, age te koi dia nishina, pura final detail apni khan te etia bi kobo napare. Kile search operation etia bi jai ase. Bishi bia para khatna hoise, ghor bishi bia kurise, and then manu la life bi jaise. To kiman ta ghor bia kurise aro kiman manu mati para bon kurina ase, etu ami khan etia bi kobo napare, kile etia bi bisari ase. To apni khan te etu update loi ani di ase. To viewers khan ke kobole mon jabi etu ase. Pratna te yad kuri dibi, uphold kuri dibi. Aro aki aki te, aki la video te moi town area la landslide hoa khan apni khan te dikhai dise, hoile bi etu khan te eman heavy nai. Hoile etia last te punji na apni khan te dikhai dia etu Thamnan Ward Army Camp niche te etu tu bishi bia para khatna hoi kena ase, landslide hoi kena ase. To apni khan te etu la update loi ani dia ase. To aji nimite eman hobo. Jaga te thaki bole bi eman risky ase. Etu nimite olai jai ase moi. Sob manu bhal para thakibi. Next update te aro log kuribo dei. Chalo, bye.